開いて。よし飲む、よし飲む。よし飲む、よし飲む。どう？Jag går upp ett tag. Hallå! Då är det för att du inte visste att jag inte måste sunce. Jag pratar när jag kan vidi. Tanja, sunce är tamo, možeš. Znam, ali ti tamo, pa ja ti tamo pomakao, ali ne mogu da vidim. A ti bi preko leđa, ali ne možeš da vidiš, ja? Da. E pa nemoj preko leđa. Ali ne mogu. Tanja, ja ne mogu da kažem suncu da se makne odatle. Pa ajde da mi makne. Gdje, ovdje? Da. Ajde. Ajde, probamo.